Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye, Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye pengen beli layang-layang nih teman-teman. Layang-layang yang bagaimana ye? Penasaran pan? Ya kita lihat aja nih videonya. Nah, Aye udah nyampe nih teman-teman di tempat yang jual layangannya. Yo, langsung aja yuk kita panggil abangnya nih. Beli, bang, beli bang. Iya, mau beli apa? Lu kan? Ya ampun, Aye kira sapi. Lah, Li, lu bukannya jualan sapi? Hehe, iya Ron, Aye juga jualan layangan. Hehe, mau beli apa nih? Hehe. Aye mau beli layangan, Li. Layangan koang-koang ada kagak, Li? Hehe, ada Ron. Tapi kayaknya mah kagak cocok sama lu nih. Maaf kata ya, badan lu kan krempeng nih. Waduh, kalau nerbangin layangan koang-koang mah, waduh, alamat lu ntar ke bawah angin ini. Ke bawah sama layangannya begitu. Yang lain aja dah. Soe banget lu, Li. Iya dah. Layangan peteng ada kagak? Lah, sama baik kalau layangan peteng mah, Ron. Gede-gede juga. Jangan dah, mendingan yang lain tuh yang kecil-kecil dah. Oh, elah. Yaudah, yang lain deh, yang kecil-kecil nih, layangan aduan ada kagak? Ada sih ini, tapi ini yang kayak beginian nih, modelan begini nih, Ron ya. Kalau di atas itu singit, Ron. Jadi ke kiri mulu gitu. Kalau kagak ke kiri, ke kanan mulu begitu, kagak anteng. Terus saya mau belinya gimana nih? Ada juga nih yang kayak gini nih. Nah, yang itu aja dah kagak apa-apa. Tapi kalau ini nih ya, kalau udah nyampe di atas angin kenceng muter, Ron, ribet. Ntar malah bisa-bisa nyusruk nah. Terus yang mana dong ayo belinya nih? Ah, ada nih, Ron. Nih, layangannya nih cocok nih buat Bang Baron. Loh, kecil bener, Li. Lah, biar kati kecil juga jago itu, Ron, buat aduan. Nah, nih pasangannya, benang gelasan cap tai litok, terbuat dari 100% tai litok asli. Jangan kate layangan, Aye aja males megangnya. Hehe, pasti menang dah kalau ngelawan. Kok bau bener ya? Lah iyalah, Ron, namanya juga tai litok ya bau. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye, Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu ye. Di video kali ini teman-teman, ada ondel-ondel bocil yang lagi pengen beli layangan, tapi dia kagak punya duit teman-teman. Nah loh, bagaimana itu? Nih lihat aja nih videonya teman-teman. Widih, ada yang main layangan tuh. Banyak bener layangannya, bagus-bagus lagi. Hah, kalau begini mah Aye suka inget dah waktu entu Aye ngudek layangan. Lari-lari ya, ngejar layangan tewang doang sampai manjat-manjat pagar orang. Terus celana Aye nyangkut, sobek dah. Hehehe. Aduh, kalau begini mah diinget-inget Aye jadi kangen banget dah pengen main layangan lagi nih ya. Oh iya, Aye baru inget, pan di ujung jalan sono si Kong Haji jualan layangan ya. Iya. Aye ke sono ah, siapa tahu masih jualan Kong Haji ya. Wah, Banyak bener layangan nih Kong Haji. Ini parkiran dijadiin parkiran layangan sama Kong Haji. No dia no, layangannya cakep-cakep bener dah. Ada yang gambar pesawat, ada yang gambar apa no? Wah, kalajengking. Wah, mantep banget dah ini ya. Idi, keren-keren banget lagi layangannya. Waduh tuh ada benang-benang gelasannya tuh. Wah, ampun banyak banget ini. Ayo sampai puyeng liatnya. Waduh, ada yang gede bener ini. Oh, kalau ayah terbangin mah ayah yang ke bawah sama layangan ini. Waduh. No lihat noh. Tuh, nih yang belah sono noh. Itu layangan gambarnya burung celepuk. Oh iya, keren banget ini. Waduh, mantep ya. Wih, ada yang F-16. Layangan F-16 udah kayak pesawat. Aduh, banyak bener ya. Bingung aja milihnya. Ada apa, Tong? Mau nyari apa? Kong Haji. Iya, ini Ayi mau ngeliat-ngeliat dulu, banyak bener ya layangan nih Kong Haji. Iya lah, Kong. Sok mau milih yang mana emang? Hehehe, kalau yang ini nih berapa nih Kong nih? Oh, ini 2.500 itu. Itu terbangnya mantap tuh, nukik. Hehe. Kalau yang ini? Oh, ono cenggo, murah dah. Nggak buat aduan mang, kagak usah mahal-mahal. Iya. Oh gitu ya Kong ya. Aduh, ayah bingung dah. Nah yang ini nih, nah ini tuh. No, yang no. Lah ini 1.000-an. Emang kagak ngeliat apa itu 1.000-an? Apa gimana sih lu Tong? Iya 1.000-an ya. Aduh, yang mana ya? Jadi mau beli yang mana Tong? Woi, Tong, mau beli yang mana jadinya nih? Cepetan, Engkau mau syuting ini sama Bang Baron sama Po Jamila. Ayo dah, cepetan dah. Iya, Ayi juga bingung ini Kang. Lah bingung apa sih? Nah, Ayi mau beli tapi duit Ayi cuma 200 perak ini. Maaf ya Kang ya, cukup aja. Kali ada yang 200 perak kan ini mah. Bilang aja ngapain dari tadi kagak punya duit. Yaudah, ambil tuh layangan yang 1.000-an satu sama benangnya satu. Tapi bentaran, ayo mau catat dulu ya. Wah, catat buat apa Kong? Udah diem-diem aja. Sedekah layangan buat bocil sama benang satu. Buset. Kong, beramal pakai dicatat-catat, Kong. Ada apes dah, ade-ade aja deh singkong.